morning from East Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel, The Karbi Man. Pini abangke adap prang apor non ne morning walk kedam pen dambom ahut lang. Views langmepik an jo. East Karbi Anglong lo de lake. Views langmepik an, hon melan side de la la inglong aman ta. Jo, hon melan si char ut la. Langmepik an. Views of East Karbi Anglong. Arni vang ring, hu la arni, hu la arni. Arni ga hala bong long vai ke. Views abang langmepik an pini abang adap prang adap prang. Mane hon melan dopik ko ja. Lason atomon along dodunlo putangte ok apran mepik ta bang chethan hedi lasi. Jui nei adap prang adap prang. Non abangke hem chedam the bo la. Sapso, laso video abangke mane ke East Karbi Anglong along an views langme pu nangpaklang nangtum aphan lasi. Labangso nangtum aphan nangpaklang le, lasi. Video abangke padingvoi lo pini abangke, lasi nangtum jongsi langmesen pulo tangte like piar kangtam ade. Sapso nat vet sapso video bonai ke pipo putangte sapso la pini views nangtum aphan nangpaklang de, East Karbi Anglong arlo koson views ma pu laso koson nangpaklang chok de. Tangte pini video ke dak nangpajut kok nang. Kaprek video mesen nangtum chetong thu nang de. Kardom Karbi Anglong.